Selamat malam teman-teman. Malam ini kita lanjut berpetualang mencari rezeki di hutan. Kami ada 5 orang mencoba mengadu nasib mencari rezeki di hutan, teman-teman. Ikuti terus perjalanan kami. Jangan lupa supportnya dengan cara tekan tombol like, komen, dan subscribe, serta aktifkan juga lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan video-video lainnya dari Biraun, teman-teman ya. Nah, teman-teman, ini adalah lokasi tempat kami akan menyelam, teman-teman. Ikan apa? Masih bersiap-siap, teman-teman, mempersiapkan alat. Nanti setelah menyelam kami akan mukbang, teman-teman, di hutan ini, di pinggiran sungai ini, teman-teman ya. Ikuti terus, jangan lupa supportnya, teman-teman. Menunggu setoran. Kami bertiga masih menunggu 2 penyelam kami, teman-teman. Tapi panas tuh. Kenapa tundong? Jamur yang tidak bisa dimakan, teman-teman. Rencana kami batal, teman-teman, karena mau turun hujan. Ada kilat angin lumayan kencang, teman-teman. Dan kami putuskan untuk tidak melanjutkan perjuangan kami dan membatalkan mukbang kami di hutan ini, teman-teman ya. Anginnya begitu kencang, karena di hutan angin kencang seperti ini berbahaya, teman-teman ya. Oke, sampai sini dulu, teman-teman, video kita. Jangan lupa dukung terus channelnya Biraun. Mana hasil kita, Dek? Dikit jaya. Oh, baik. Sini juga sedikit. Nah, lumayan lah. Kita mukbang di rumah. Selamat malam. Salam sehat, salam sukses untuk kita semua, teman-teman Biraun. Hasilnya hanya sedikit, teman-teman. Nah, tadi, Dek. Oh, ini sedikit saja. Hidup. Tidak masalah. Ketik sih boleh nak bau. Mau tuan. Soal balangannya dah. Kita orang ngelap. Kita ngambil sisanya. Ini kan orang hidup api ini.